Lina Chobi kun March 30 te Mon pra eku khobor nadi kena nathiki ja piche te Gangtok pra pai kena aji April 9 te tai ke Mon wapas ani ase. Tai laga bhuini pra koise, Lina Chobi toh tai laga halat etia thik nai aro tai ke madad kuribole nimite spiritual help bisaribo. Tai pra police khan ke bi thanks janai dishe, Lina ke bisari dia madad dia nimite. Hornbill TV la viewers khan jana nisina Nagaland laga kuntu ongoing issue Lina Chopi laga missing case aru etu missing case upor te moikhan continuously ekta team ahi kene Hornbill TV team aru police bi nijor search operation kori kene nijor inquiry process kora piche te 8 days piche te Gangtok te ja kali tai detect hoise aru aji women cell pora ahi kena etu Nagaland police ke hand over korise. Aru etu laga mamla opor te bishi bhag jaga te bishi kotha jai ase, keneka hoi kene kiba criminal laga connection thakise niki, nohoile bi kiba Lina Chopi willingly jaise niki, etu khan sob kotha bishi manu laga mon te curiosity ase. Aru jitu karne aji Lina Chopi laga bhoini, nijor bhoini, ami khan Hornbill TV logote olop piche te connect hobo aru tai ke hudi sabo, tai bi etu Lina Chopi ke thana bhitor te kotha kora time te ki ki tai ke mon laga kotha share korise. Police laga inquiry process etia bi khotom hua nai, Mon jai kene police laga report ami khan janibole paribo. Yate police bi eku moikhan ke comment kora nai. To ahibi Lina Chopi la bhoni logote direct hudi sabo. To ma'am, aji 8 days piche te apuni khan nijor didi ke safe paise. Ishwar ke bi moikhan bi thanks dibo aru apuni khan laga bi tension na koile bi olop to komti hoise, tai ke safe paise. As a sister, blood relation sister, apuni etia apuni ke to hudi kene eneka kotha kobole bi laga time nohoi, hoile bi keneka tai ke first dekha piche te apuni khan bi keneka tai logote kotha? First Isor ke thanks di ase, aro manu khan kiman moikhan karne help kurise, etu khan sob ke thanks, aro especially Hornbill TV, tahan iman moikhan karne mon dina, moi la didi la recovery nimite help kurise, aro police, SP aro tahan la team khan ke bi bishi thanks di ase. Apuni khan bhitor te kotha koa time te Lina Chopi apni la didi pora kiba hoile bi mon la kotha share korise na kora nai? Didi tui kile eneka korise, nohoile bi ki ki huda time? Aha, didi tu eku koa nai. Tai tu eku reply dia nai moikhan ke, aro moikhan jana tak tu etia tu tai tu mentally disturb ase. Aro etu karne, hoi, hoi. Etu karne moikhan concern department khan ke bi request kuri ase. Etu inquiry process tu jaldi. Etu inquiry process tu jaldi khotom kuri na, moikhan didi khan, didi ke loi na prayer center khan te bi loi jabo ena kurina. Tai la hath te mobile hoile bi nohole dusra kiba saman tu paise? Tai la hath te mobile khan eku thaka nai. Sikkim Police pora apuni khan ke kiba hoile bi koise ne koa nai? Eku koa nai tahan. Khali recovery kora pichete apuni khan ke samjhai dise. Hoi, hoi. To etu thakise Lina Chopi laga bhoini kun Hornbill TV logote exclusively kotha koise, aru moikhan bi ekta tai laga physical appearance aru tai laga mukh laga structure sai kene ekta kotha tu moikhan kobo napare, police ase, etu concern authority khan ase, etu tate inquiry koribo. Hoile bi ekta kotha ami khan bi feel kora tu tai olop mentally eneka, nohoile bi kiba tension, depression eneka te thaka nisina tu lagise, tai la face cut sai kene. Hoile bi inquiry process tu etia bi khotom hua nai, Mon police pora jai kene inquiry process te ki update dibo, nohoile bi keneka press release moikhan ke dibo, tetia tak tu moikhan eku kotha nijor pora kobo napare. But ghor manu laga request ekta te ki thaka tu mentally olop disturb hoise niki, nohoile bi kiba tension ase niki, jitu karne aji eneka ekta step tai loi thakise. To concern authority khan ke bi etu request kuri kena takhan koise ki jiman pare jaldi formalities khan khotom kuri kena at least tai ke hoile bi prayer center te loi jabole mon ase, tai laga refreshment nimite. Aru jeneka moikhan dikhi thakise, etu case tu 8-9 days hoise, everywhere bishi kotha jai ase, everywhere bishi controversy kotha jai ase, eneka hobo pare, teneka hobo pare, but police laga report napa tak tu eku moikhan stick kobo napare ki itue hoise, jitu karne aji Mon police ke bi huda time te takhan eku koa nai. Inquiry process khotom hua piche te he Lina Chopi laga update moikhan dibole paribo. Aru tetia tak sai thakibi Hornbill TV. Thank you for watching Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Gangtok.